hauji hojiksu oibiriba ojabu mathang asidi aikoigi thoidoi hendokna ngasai makai nupa ngakta goina isei sakpiba goina tawbanina mathang asidi nupi laktagi sakta yenge watabi khonjenda yenge ningthijabi mafam mafam khuding makta mahaki isei tana punin tanil labi adugum laba sei sakpi ngasigi Zina bu miyam ki malakta mahaki phaja phaja rabi sei sing lanthok birak na bahai gi dam hai bagi damakta mafam asida kauksin jari lengsin biraksi Zina Amukana tinbira mayambu koknon krumjay Shake